aquí les voy a dar un tip. Cuando tienes una Ford F-150 XLT con el motor 3.5, te empieza a decir que tiene misfires en los 3 cilindros, ya sea en el banco 1, en el banco 2. Ya está la segunda vez que me toca este tipo de carros así, y le han estado cambiando bujías, inyectores, y nomás no queda. También marca los sensores de oxígeno, eso, pero como dice misfire, pues todo el mundo se va a cambiar inyectores, bujías, y el problema es este catalizador. Se daño interno, está todo deshecho aquí adentro, toda la marmaja está ahí. Si le damos vuelta, pues se va a salir todo, empieza a salir todo el desmadre. Aquí ya está todo deshecho, entonces es mejor chequear tu catalizador, bajárselo y chequearlo antes de estar pon piezas, porque si ya pusiste todas las piezas y sigue igual, pues tienes que hacerlo porque es el catalizador. Entonces lo que vamos a hacer es ponerle uno universal, se lo vamos a soldar ahí esa parte para que quede esta madre. Cheque estas camionetas, ya con esta es la segunda que pasa lo mismo, que se ponen a cambiarle piezas y nomás no jalaban. De hecho, a mí la primera me pasó lo mismo, porque decía que tenía misfires en los cilindros y en los 3, y yo también cambié y no funciona, hasta que bajé mejor el catalizador y lo miré, y pues no, nunca se le va a quitar eso a mis misfires, ¿no? Estas camionetas creo que padecen de eso todas. Son buenas, pero padecen mucho de ese catalizador. Así que ánimo, amigos, si les da un tip por si tienen el problema ese, y se ahorren el tiempo.